Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel CGA TV. Oke, apa kabar kalian? Semoga hari ini kita dalam keadaan sehat walafiat, selalu dimudahkan segala urusan. Dan buat teman-teman TKI yang di Malaysia, semoga kalian mendapatkan rezeki yang melimpah dan dijauhkan dari segala mara bahaya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, hari ini aku akan mereaksi satu video dari orang tempatan, orang Malaysia yang mengeluh kenapa terlalu banyak pati yang ada di Malaysia, hampir 40.000 pati. Pati itu adalah pendatang asing tanpa izin. Jadi pati adalah pekerja asing yang tidak mempunyai dokumen, tidak mempunyai permit kerja yang berada di Malaysia, itu disebut pati. Oke, dalam video ini, tanpa berlama-lama kita lihat dulu videonya. 1, 2, 3 play. Kau nak ikut peraturan, kira kau ni pegawai yang betul-betul ikut buku, ikut peraturan. Assalamualaikum. Betul abang cakap, ikut peraturan. Okey. Saya nak cakap, bagi jelas, bagi terang supaya boleh faham. Mungkin ada orang yang tak faham, yang macam keliru ataupun pening-pening, macam tu. Kenapa warga asing parti, saya cakap parti, pendatang tanpa izin dekat Malaysia ni ada lebih daripada 400,000 orang. Itu yang tidak berdaftar lebih daripada 400,000 orang. Yang berdaftar lain lagi. Maknanya undang-undang yang mana ketat tu, nak tanya? Undang-undang mana yang ketat tu? Undang-undang untuk orang Malaysia ke? Sepatutnya keistimewaan apa sahaja yang ada dekat dalam negara Malaysia ini diberikan dulu kepada rakyat Malaysia. Kalau lebih, boleh bagi kepada warga asing. Kalau lebih. Kalau tak ada, macam mana nak bagi kepada orang lain? Sedangkan rakyat kita sendiri pun susah. Itu perkataan saya. Jelas, saya rasa jelas dan semua orang boleh faham. Kalau ketat, undang-undang ketat, sangat ketat. Kenapa pendatang tanpa izin berada dekat Malaysia ni boleh sampai lebih daripada 400,000 orang? Dan yang meniaga sesuka hati, ada lesen ke tak ada ke, yang kosong ke tak kosong ke, boleh meniaga sesuka hati. Kenapa? Kalau kata negara Malaysia ini tidak memberi kelonggaran kepada mereka, mereka tak akan masuklah kat Malaysia ni. Mereka pun tak nak duduk lah kalau ketat-ketat. Kalau perang-perang, mereka pun tak akan masuk duduk kat Malaysia ni. Tapi disebabkan dia orang sudah merasakan menjadi tuan di negara kita, makanya kita ini sudah menjadi macam anak tiri. Kat situ biar faham. Sebenarnya, biar faham dulu apa punca, di mana puncanya terjadinya rusuhan, terjadinya ketidakpuashati. Kenapa? Kita orang semua ada mata. Kita orang semua boleh berfikir. Tak kira kecil ke besar ke. Itu sebabnya terjadi apa yang jadi hari ini. Bila hak keistimewaan rakyat sendiri sudah diberikan kepada orang lain, orang asing, orang luar, kami merusuh. Untuk kami dapat apa? Kalau kami bersuara, kami salah. Kalau kami melawan, kami salah. Semua yang salah kami. Yang betul siapa? Jadi keistimewaan yang sepatutnya diberikan kepada rakyat Malaysia tu dapat kat siapa sekarang ni, saya nak tanya? Golongan mana yang dapat? Saya nak tanya sekali lagi. Golongan mana yang dapat keistimewaan yang dibacakan di dalam belanjawan negara? Itu dapat kat siapa? Belanja tu kat siapa? Kemudahan itu, kemudahan ini kat siapa? Kalau kata contoh minyak diberikan kepada rakyat Malaysia, habis tu parti duduk kat sini lebih daripada 400,000 orang. Tak mungkin tak dapat kat dia. Itu senang je. Sifir kita boleh fikir. Sifir yang paling senang kita bagi contoh. Tak payah pergi jauh-jauh. Yang tu je cukup kita jadikan contoh. Bagi sini jawapan dia dulu. Kalau dah tak ada rakyat ni, warga asing, kalau kami merusuh, itu boleh diterima akal. Ada undang-undang kan?
undang-undang tidak boleh mengasari, tidak boleh itu. Undang-undang kami je ke yang perlu ikut. Kami yang bawah ni je ke perlu ikut undang-undang. Habis tu, kementerian tak payah. Yang ada uniform tak payah ikut peraturan lagi. Lepas tu kalau dia buat salah, dia dimenangkan. Dia kena buat laporan terhadap kami rakyat ni. Macam tu ke? Oke, itulah salah satu video dari orang tempatan yang mengeluh kenapa terlalu banyak pati yang ada di Malaysia. Dan mereka bertanya salah siapa. Jadi kebanyakan warga tempatan, warga Malaysia selalu menyalahkan warga asing yang masuk ke Malaysia. Kenapa masuk ke negara orang tidak mempunyai permit kerja, tidak mempunyai dokumen kerja. Jadi di sini aku akan ngejelasin satu persatu penyebab dan salah siapa. Jadi kalau masalah salah siapa, semuanya salah. Warga asing yang masuk ke Malaysia juga salah melalui jalur-jalur yang tidak ditentukan, lorong-lorong tikus, masuk melalui visa melancong, kemudian membuat permit, itu juga tidak diperbolehkan. Aku selalu mengatakan bukan hanya masuk ke Malaysia, tapi ke seluruh dunia masuk secara haram, bekerja tanpa dokumen itu tidak diperbolehkan dan melanggar undang-undang. Dari segi undang-undang, dari segi etika, semua tidak diperbolehkan. Dan jangan 100% ataupun 100% menyalahkan pendatang asing. Salahkan juga majikan-majikan yang mau mempekerjakan mereka. Aku selalu mengatakan bila mereka masuk ataupun yang berada di Malaysia tidak mempunyai permit, kemudian majikan memberikan kerja, otomatis mereka tidak akan balik ke negara asal dan mereka akan tetap menetap di Malaysia dan bekerja di Malaysia. Sebab itulah kenapa pati banyak tidak balik ke negara asal, karena dipekerjakan oleh majikan ataupun toke-toke yang mau mempekerjakan mereka. Yang ketiga, kita selalu mendengar sepadan Malaysia selalu dijaga polis, dijaga askar imigrasi, tapi mereka masih kebobolan. Bermakna mereka masih lemah, bisa dimasuki orang luar masuk ke Malaysia. Jadi semua salah. Pati pun salah, majikan yang mempekerjakan mereka pun salah, masih tidak terlalu ketat ataupun masih mudah dimasuki ke Malaysia, itu pun katanya ketat lah, itu pun aku rasa bisa dikatakan pihak-pihak tertentu masih lemah, masih kebobolan dimasuki oleh pati yang mau masuk ke Malaysia. Jadi semoga video ini bermanfaat. Aku selalu tidak bosan-bosan memberikan info, memberikan nasihat buat teman-teman di sana. Bila ada majikan atau bila ada agen yang mengatakan kalau saat ini bisa masuk ke Malaysia, Malaysia sudah buka, itu tipu guys. Karena untuk saat ini masuk ke negara Malaysia, bekerja ke Malaysia masih tutup, masih belum dibuka, dan pihak kerajaan Malaysia belum memasukkan ataupun belum membuka peluang untuk bekerja ke Malaysia. Jadi hati-hati, jangan kena tipu agen, jangan kena tipu pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab. Mereka hanya mengambil keuntungan sendiri. Jadi sekali lagi hati-hati. Oke, share ke teman-teman kalian, ke medsos kalian. Semoga video ini bermanfaat dan jumpa lagi di video berikutnya. Oke, akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam terot.